तुमने अपने गर्लफ्रेंड को कैसे बनाया, कैसे मिला? ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟ 400-500 ᱴᱤ ᱵᱚᱛᱚᱞ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟ ᱱᱩᱭ ᱡᱟᱯᱟᱱ ᱨᱮ᱾ ᱟᱥᱚᱞ ᱵᱟᱛ ᱫᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱞᱮ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱯᱟᱱᱤᱡᱽ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱦᱮᱡ ᱱᱟᱹᱧ ᱨᱩᱢ ᱫᱚ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱷᱟᱫᱽ ᱥᱮᱫ, ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱪᱷᱟᱫᱽ ᱨᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱤᱯᱷᱴ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱤᱧ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱧᱚᱜ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱮ ᱤᱧ ᱢᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱠᱷᱟᱡ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱤᱧ, ᱩᱱᱤᱧ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱞᱟᱦᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱦᱮᱱᱟᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱭᱟ᱾ ᱤᱥᱠᱮ ᱵᱟᱫ ᱦᱟᱢ ᱡᱟᱱ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱟᱸᱜ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫᱤᱧ ᱵᱚᱞᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱮᱫ, ᱪᱷᱟᱫᱽ ᱥᱮᱫ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱡᱚ ᱜᱤᱧ ᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱰᱟᱹᱵᱽᱨᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱰᱟᱹᱵᱽᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱜᱮᱥ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱯᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱯᱲᱟᱧ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱚᱵᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱮᱭᱟ ᱵᱚᱞᱮ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱠᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱥᱚᱵᱚᱜ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱫᱚ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱠᱚ ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱮᱴᱟᱜ ᱨᱩᱢ ᱨᱮᱢ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱚᱜ ᱥᱮ, ᱠᱤᱪᱨᱤᱡ ᱡᱟᱸᱜᱮ ᱯᱮᱱᱴ ᱠᱚᱢ ᱥᱚᱵᱚᱜ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱨᱮᱢ ᱛᱟᱥᱮ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱟᱱ ᱛᱟᱦᱟᱸ᱾ ᱪᱷᱟᱹᱛ ᱠᱚᱨᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱨᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱷᱟᱹᱛ ᱨᱮ ᱦᱮᱱᱟᱹᱧᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱨᱮᱢ ᱛᱟᱥᱮ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱟ, ᱯᱟᱭᱥᱟ ᱮᱢᱟ 25 ᱴᱟᱠᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱩᱨᱛᱟᱹ ᱱᱤᱭᱟᱹ 25 ᱴᱟᱠᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱨᱮ, ᱛᱚ ᱡᱤᱱᱥ ᱥᱚᱵᱚᱜ ᱦᱚᱪᱚ ᱚᱱᱟ 25 ᱴᱟᱠᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱨᱮ, 25 ᱴᱟᱠᱟ, 25 ᱴᱟᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱚᱵᱚᱜ ᱠᱟᱛᱟᱢᱟ ᱠᱚ, ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱟᱢᱟ ᱟᱭᱨᱮᱱ ᱫᱚ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱥᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱚᱜ ᱥᱮ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱥ ᱠᱟᱨ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱥᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ, ᱛᱚ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱥᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱦᱤᱱᱟᱹᱧᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱯᱷᱤᱞᱦᱟᱞ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱫᱚ ᱦᱮᱱᱟᱜ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱰᱟᱹᱵᱽᱨᱟᱹᱢ ᱵᱟᱛᱷᱨᱩᱢ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱮᱴᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱩᱭ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱩᱭ ᱦᱮᱡ ᱫᱚ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱭ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱨᱚᱲᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟᱭ ᱯᱷᱤᱞᱦᱟᱞ ᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱞᱤᱧ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱚᱭᱯᱩᱨ ᱨᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ So, where you go? Tomorrow. No, not tomorrow, today. When did you arrive here? I arrived at 2, 3 o'clock. 3 o'clock, na? Yeah. So after that, where you been? I go to the around the here. Around here. And eat. Take bath. Take a Rajasthan traditional food. Okay. So how do you like? ᱛᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱩᱱᱤ ᱜᱚᱴᱟᱭ ᱜᱷᱩᱢᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱰᱮ ᱯᱟᱥᱮ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱨᱟᱡᱚᱥᱛᱷᱟᱱᱤ ᱯᱩᱨᱤ ᱡᱚᱢ᱾ This one. Curry na, I don't know how to say nanchara curry. Like a curry. ᱠᱚᱛᱷᱟᱨᱤ᱾ ᱛᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ Wow. So how is the taste? ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹᱭ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ, ᱣᱤᱥᱠᱤ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱤᱱᱰᱤᱭᱟᱱ ᱣᱤᱥᱠᱤ᱾ ᱱᱩᱭ ᱮᱠᱞᱟ ᱮᱠᱞᱟ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ᱾ Only whiskey or you add something in it? Straight. Just straight. So I maybe 500 or 600 bottles in Japan, in my room. Oh my God. ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ 400-500 ᱴᱤ ᱵᱳᱛᱚᱞ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱱᱩᱭ ᱡᱟᱯᱟᱱ ᱨᱮ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱣᱤᱥᱠᱤ ᱧᱩ ᱫᱚ ᱧᱩᱭᱟ, ᱮᱠᱮᱱ ᱱᱚᱣᱟ whisky. So how is the taste? Good. It's good? Good. It's better than Japan or not? Not. Not too much. Japan, the whiskey is good. So is it costlier or cheaper? Two. It's according to, you know, your collection. It is cheaper. Or, yeah. ᱛᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱥᱛᱟ ᱜᱮ ᱥᱮ ᱫᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟ? ᱛᱚ ᱥᱚᱥᱛᱟ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱛᱨᱮ ᱜᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱤᱧ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱧ ᱠᱩᱞᱤᱭᱟ? So, Yeah? So tell me about yourself. So, what do you work? Work? Oh, yeah. I'm a mathematics teacher. Teacher? You teacher? Yes. Which subject? Mathematics. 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 Oh my God. ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱛᱮ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱥᱮ ᱢᱮᱛᱷᱢᱮᱴᱤᱠᱥ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱴᱤᱪᱟᱨ ᱠᱟᱱ᱾ At the junior high school. Junior high school. I'll show you my bottle collection. Okay, okay. ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱵᱚᱛᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ This is my collection. Yeah, my collection. This one, this one, more two. Oh my God. This one and this one, more three box. Same size. My girlfriend is very angry. Your girlfriend very Yes, very angry. Yes, too much. Too much drinking. Why did you buy any bottles? There are many, many, many bottles. Many bottles. So she's drink or not? No. No, she don't. No drink. Anything? Yeah. What she like to drink? Just a mocktail, soft drink. Oh, soft drink. ᱛᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱮᱠᱮᱱ collection. It's around 400-500. Yeah. 400-500, 500. 500 or 600 because I can't count more. What is your favorite brand? Yamazaki. Yamazaki. Japanese brand. Whiskey, yes. Yeah. So same name. Yeah. So ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱯᱮ, ᱱᱩᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱶ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱥᱟᱶ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱜᱮ 600 ᱴᱤ ᱵᱚᱛᱚᱞ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱫᱚᱠᱟᱱᱮ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ᱾ Oh my God. And why don't you open a shop for bottles? I want to try new bottle, new bottle, new bottle, new brand. Yes. Yeah. And what's your hobby then? Playing soccer. Soccer. Soccer, yeah, football. Yeah. So, and what about baseball? No. No baseball. No baseball. But I like watching the baseball game. Oh. And I have bike. You have bike? Yeah. Which bike? So I like touring. Do you have picture? Yeah. Yes. Oh my God. Harley Davidson? No, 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 no. So? Yamaha. Yamaha. It's cruiser or? Yes. Cruiser bike. Yes, cruiser bike. 400 cc. 400 cc. Yeah. ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱭ ᱯᱮ᱾ Bike cruiser 450. What is the price of this? Price? Price, yeah. Oh, no, no. ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱟᱭᱤᱥ ᱴᱟ᱾ So, how many years it's having? 5 years ago. 5 years. You like to, so you want to explore the world? Yeah. Why don't you bring your girlfriend with you? Oh, girlfriends? Yeah, why don't you bring with you in here? She likes Japan. Oh, she likes Japan. Yeah. Not travel. Yeah, travel. Not travel, no? Yeah. ᱟᱥᱚᱞ ᱵᱟᱛ ᱫᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱞᱮ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱯᱟᱱᱤᱡᱽ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ Let me translate. Yeah. Translator. Sorry. ᱛᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱠᱚ ᱞᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱥᱮ, ᱟᱫᱚ ᱴᱨᱟᱱᱥᱞᱮᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱵᱮᱥ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱜᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱽ ᱦᱚᱪᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ I want to explore the world. I love to go in Japan too. I want to explore Japan. Since childhood, I watching Doraemon. Doraemon, Ninja Hattori. Ninja Hattori? You heard about? Ninja Hattori? Ninja Hattori. Ninja Hattori. Yeah. That means Ninja. Ninja Hattori. Yeah, Ninja Hattori. Oh. Did you watch this? Yes. You watch? Yeah. Yeah, I love to watch. Yeah. Since childhood. Since childhood. This is too, Ninja Hattori, Doraemon. Doraemon. Yeah. I go back my house, my home, 8 or 9 o'clock. Okay. And to start cooking. Oh, what about your girlfriend? I start to, She don't cook? No, no. My girlfriend is a teacher too. Okay. So both come back to home at 8 or 9 o'clock. Okay. Start to cooking together. Yeah. Yeah, together, huh? Yeah. Yeah. Go to bathroom, take a shower and, so we have a free time. あと、11は、maybe 11 o'clock. 11 o'clock. Yeah, so. At night. Yeah. So I have 1 hour. Okay. So we go sleep midnight. So what do you do in free time? Watch the movie with girlfriend. Okay. Talking. Okay. ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱨᱱᱮ ᱢᱩᱵᱷᱤ, ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱱᱟ ᱧᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱡ ᱜᱩᱨᱩ ᱫᱩᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ᱾ Yeah. She's older than you. Yeah. Yeah. This side. This side. Me. I'm younger, 2 years. 2 years. She's younger. Yes. Yeah. India. No, yes, India, other countries. Oh, other country. Too long. Why didn't you, you know, why didn't you say that, can we go together? I said. So, what? But no. She said, "I'm afraid." What else? She haven't calling. ᱛᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱩᱭ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱟᱡ ᱵᱟᱹᱦᱩ, ᱟᱡ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ So, where did she go in holiday? Oh, just in Japan. Just only Japan? Yeah, only Japan. If I want to make a friend, girlfriend in Japan, so how do you say or what do you do? 付き合ってください。付き合ってください。え？ In Japanese. कृपया मेरे साथ बाहर चलें। कृपया मेरे साथ बाहर चलें। How did you do? Oh, yes. Good. She's very nice girl. No, no, no. Eh? तुमने अपने गर्लफ्रेंड को कैसे बनाया? कैसे मिले? She got us, we work the same place. Okay. Just 2 years. Same place. 2 months. 2 years. Yeah, 2 years. Yes. Okay. So I remove the other school and she remove the other school. Yes. तुमने सीधा उसको कहा कि चलो लंच पे, डिनर पे? हाँ? Wow. Not coming, yeah. Go the restaurant, driving, aquarium, so any other place. This is another Instagram account. Okay. And Oh, you on the, wow. Yes. Instagram. Let me see. ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ ᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱠᱟᱣᱩᱱᱴ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ, ᱦᱟᱺᱰᱤ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱯᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱦᱟᱺᱰᱤ᱾ ᱟᱨ Wow. 700, 700, ᱵᱟᱯ ᱨᱮ, 712᱾ ᱟᱭᱢᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱞᱤᱧ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱥᱮ, ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱮᱴᱨᱤ ᱠᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ 11:30 ᱵᱟᱡᱮ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱞᱤᱧ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, 11:30 ᱵᱟᱡᱮ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱞᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱥᱠᱮ ᱵᱟᱫ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱵᱮᱴᱨᱤ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱯᱷᱤᱨ ᱟᱯᱱᱟ ᱟᱯᱱᱟ ᱨᱩᱢ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱩᱪ ᱞᱤᱧ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱵᱟᱥ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱽ ᱠᱮᱫᱟ ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ? ᱵᱩᱡᱽ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ᱾ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱟᱵᱚᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱜᱽᱞᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾